rivé. Lè-a rivé pou pran an désizyon. Lè-a rivé, an séri sijé an kréyòl épi Claude Steward. Lè-a rivé pou paré kò'w. Adan dènyé sijé-a, nou wè ki volonté Bondyé sé ki lòm viv étènèlman. Sé sa i té lé pou Adan èk Èv é sé sa i lé pou nou tout. Malérèzman, akòz di dézobéyisans yo, Adan èk Èv pèd privilèj-tala é tout limanité pèdi'y osi. Adan Women 5 vèsé 8, nou ka li: Sé poutji, pa an sèl nonm péché-a antré an mond-lan, é pa péché-a lanmò antré osi. É sé konsa lanmò-a ka touché tout moun, paskè tout moun an péché. Péché Adan épi Èv la kontaminé tout limanité, mé Bondyé ki enmen lòm ka ba chak moun posibilité ritwouvé privilèj lavi étènèl la. Jézi vini sibi lanmò-a lòm té mérité a, é i ka ofè tout sa ki ka aksèpté'y pa lafwa posibilité chapé anba kondanasyon péché-a. Nou wè dènyé fwa-a ki pwojè Bondyé sé kréyé an nouvo syèl èk an nouvo tè, éti ki pa kay ni tout sé pwoblèm-la nou ka viv alèkilé asou latè-tala. Éfèktivman, a kisa sa té kay sèvi ki Jézi vini mò pou sové lòm épi kité'y anlè latè modi-tala? Adan Jan 14, 1 a 3, nou ka li an pwomès Jézi fè: Pa kasé tèt zòt, kwè an Bondyé èk kwè an mwen. Lan mézon Papa mwen ni plizyè kay. Si sa pa té vré, mwen té kay di zòt li. Mwen ka alé préparé an plas ba zòt, é lè i kay paré, mwen kay viré vini, mwen kay pran zòt épi mwen, sé pou la mwen yé a, zòt yé osi. Jézi pwomèt viré chèché sé moun-an i sové a. I pwomèt ki lòm kay ni a kité tè soufrans-tala an jou. Lè ou ni an pwomès konsa, ou ka anvi sav ki tan i kay réyalizé. Alòski i té ka avèti ki i té kay viré, Jézi ni lokazyon ba an endikasyon osijé di jou i kay viré a. Nou ka li adan Matyé 24, 36: Osijé di jou-a èk di lè-a, pèsonn pa sav, ni sé zanj-lan ki an syèl-la, ni Fis-la, mé sé Papa-a sèlman ki sav. Jézi di ki i kay viré an jou pou tiré sa ki aksèpté'y asou latè-tala, mé i pa ba pyès dat. Sa difisil lè ou ni an randévou épi an moun èk ou pa sav kilè i ka vini. Sa ka oblijé'w atann ou askè i rivé a nenpòt kilè. Sé konsi mwen di'w, mwen ka pasé lan mézon'w jédi, mé mwen pa ba'w pyès lè. Lè sé konsa, ou ka pasé jounen-an ka atann, é chak lè ki pasé, ou ka atann ou a wè mwen parèt. Mé nou ka viré anlè Jézi. An jou, sé disip li a pozé'y an kèsyon nou ka wè adan Matyé 24, vèsé 3. I asiz anlè montangn Olivyé-a, èk sé disip li a vini apa pou pozé'y an kèsyon. Di nou lè sa kay fèt, èk kisa ki kay fè nou sav ki ou kay viré, èk ki lafen di mond rivé. Déja, noté ki jou Jézi kay viré a, sé kay lafen di mond. Donk, i kay ni an lafen di mond, menm si an chay moun ka rifizé kwè sa. Sé disip-la té lé sav, é mwen ka sipozé ki ou ki ka kouté mwen an, ou té kay enmen sav osi. Sa natirèl. Kisa Jézi réponn? Nou ka li sé vèsé 4 èk 5 lan. Jézi koumansé pa ba yo an avètisman. I di yo: Pran gad pèsonn pa kouyonnen zòt, paskè plizyè kay vini an non mwen èk yo kay di zòt, sé mwen ki Jézi Kri, é yo kay kouyonnen an chay moun. Pami lé bagay ki kay pèmèt sav ki Jézi pa lwen viré, i ka di ki sèten moun kay éséyé fè kò yo pasé pou'y. Lè ou byen konnèt an moun, menm lè i dégizé, souvan ou ka rikonnèt li. Sa ki aprann konnèt Jézi kay sav lè sé kay li ki kay vini. Dayè, nou kay wè tibwen pli ta ki mannyè i kay vini. Aprézavwa i mété yo an gad, i koumansé ba yo dé mak ki té kay pèmèt yo sav ki viré'y la pa lwen. Adan vèsé 6 la nou ka li: Zòt kay tann palé di ladjè èk bri ladjè. Fòk pa sa twoublé zòt, paskè fòk sa rivé, mé sé poko kay lafen. Jézi ka di ki lè nou kay tann palé di ladjè èk bri ladjè, sé poko kay lafen. Sé konsi i ka di, sa poko ayen, zòt ni dòt bagay a wè. Éfèktivman, i ka kontinyé ba dé sin ki kay pèmèt sav ki i pa lwen viré. Adan vèsé 7 la, i ka di: An nasyon kay lévé kont an nasyon, é an péyi kont an péyi. Diféran koté kay ni famin èk tranblanntè, é la, sé kay koumansman doulè. Mwen pa bizwen di'w ki tout sé bagay-tala nou fini li a ja ka fèt ni lontan. Si ou ka admèt ki pawòl Bondyé sé lavérité, ou oblijé admèt ki si sa Jézi di ki kay fèt la ka fèt, sa lé di ki nou rivé an bout listwa mond-lan èk ki i pa lwen viré. Kon mwen di adan prèmyé sijé-a, menm si Jézi pa té pou viré, mond-tala té kay fini pa détwi kò'y li menm. Gadé léta lapolisyon ka mété latè. Nou pwézonnen épi tout kalté pwodui chimik, lanmè polyé, lè-la polyé, latè polyé, moun ka vini dè plizanpli mové, lavi-a ka vini dè plizanpli rèd, anlè, lavi-a kay vini enposib. Fòk an bagay fèt pou tiré nou la, é sa ki pou fèt la, sé ki Jézi viré pou tiré yich li asou latè-tala. Ni an lòt mak adan Matyé 24, vèsé 12. É paskè laméchansté kay ogmanté, charité laplipa moun kay désann. Sa osi nou ka wè'y ka réyalizé touléjou. Délè, ou ka anvi ba an moun an stòp, mé akòz di méchansté ki ka fèt, ou ka pè fè'y, alòski pétèt moun-an ki ka atann an byen mélé. An moun ou pa konnèt ka mandé'w an sèvis, ou ka enkyèt paskè ou pa sav si sé pa an zatrap i ka tann ba'w. Ou ka wè an moun an pann bòdaj lawout-la, mé ou ka pè rété pou édé'y piskè ou ka pè yo pran'w nan an trap. Nou ka li an lòt pasaj ki ka ba nou an lidé di mannyè mond-lan kay yé lè nou kay rivé an bout listwa'y. Ou ka twouvé pasaj-tala adan 2 Timoté 3, 1 a 5. Fòk sav ki adan lé dènyé jou, kay ni tan difisil, paskè moun kay vini égoyis, yo kay enmen lajan, yo kay vanta, yo kay kwè kò yo, yo pa kay ni rèspé pou sa ki sakré, yo kay rèbèl épi paran yo, moun kay engra, yo kay viv san rèlijyon, yo kay ni tjè rèd, yo pa kay tyenn pawòl yo, yo kay malpalan, yo pa kay sa kontwolé lanvi yo, yo kay san pityé, yo kay rayi sa ki ka fè di byen, yo kay trèt, yo kay anrajé, tjè yo kay plen lògèy, yo kay si myé plézi pasé Bondyé, yo kay sanm moun dè byen, mé yo pa kay fè sa ki fo pou sa. Adan pasaj-tala ni plizyè mak. Noté ki pasaj-la ka di adan lé dènyé tan. Nou pé di osi alafen di mond. Pòl ka di ki tan-an kay difisil. Sa, nou ka wè'y touléjou. Lavi-a ka vini dè plizanpli chè, travay-la ka vini dè plizanpli ra, ni an chay moun ki pa ka rivé kolé dé bout la. Donk, pou sa sèlman, nou ni laprèv ki Jézi pa lwen viré. Épi, Pòl ka ba nou an lis bagay nou pa kay détayé, mé zòt kay dakò épi mwen pou admèt ki tout sa i ka di a sé bagay ki vré. I ka di ki moun kay égoyis, vanta, san pityé, plen lògèy, yo kay rayi sa ki ka fè di byen, yo kay si myé plézi pasé Bondyé. Tout sé bagay-tala Pòl ka di a, nou ka wè'y an dé zyé nou touléjou. Nou ka twouvé an lòt mak ki ka enditjé ki Jézi toupré viré, adan Matyé 24, 14. Bon nouvèl-tala kay préché toupatou asou latè pou sèvi témwanyaj pou tout nasyon, alòs lafen kay rivé. Alèkilé, pa ni anlo koté ki poko tann lévanjil. É, épi mwayen latèknoloji ka ba nou, sa fasil di vréyé mésaj-la nenpòt ki koté asou latè. Sé pa kon an tan an lèt té ka pran an simenn pou alé an Frans. Aktyèlman, ou pé palé ba an moun ki nenpòt ki koté asou latè èk gadé'y an mitan zyé, bagay moun pa té kay menm imajiné an jou. Ni ankò an chay prèv ki Jézi toupré viré an Bib-la, é si sé pou nou chèché tout, nou kay la pou yonndé jou ankò. Nou sav poutji Jézi pou viré. Nou pa sav ki tan i kay viré, mé nou sav ki i pa lwen. Ki mannyè sa kay fèt? Nou ka li Matyé 24, 30 èk 31. Alòs, mak Yich Nonm-lan kay parèt an syèl-la, é tout tribi latè kay pléré, é yo kay wè Yich Nonm-lan ka vini asou nyaj syèl-la, épi pwisans èk an gran glwa. I kay vréyé zanj li épi an twonpèt ka sonnen, é yo kay sanblé sa ki sové asou latè dépi an bout rivé a lòt. Jou Jézi kay désidé viré a, i kay sòti an syèl désann pou chèché sa ki aksèpté'y an lavi yo. Nou ka li an lòt pasaj ki ka ba nou an lidé asou ki kalté moun ki kay sové. Nou ka li Matyé 7, 21 a 27. Sé pa tout sa ki ka kriyé mwen Mèt, Mèt ki kay antré an wayòm syèl-la, mé sèlman tala ki ka fè volonté Papa mwen ki an syèl-la. Jou-tala, plizyè kay di mwen, Mèt, Mèt, èskè nou pa préché an non'w? Èskè nou pa kouri dèyè démon an non'w? Nou pa fè an chay mirak an non'w? Alòs, mwen kay di yo franchman, mwen pa janmen konnèt zòt, sòti douvan mwen épi tout péché zòt. Sé poutji, sa ki ka tann sé pawòl-la mwen ka di a, èk ki ka mété yo an pratik, kay kon an nonm entèlijan ki bati mézon'y asou kayè. Lapli tonbé, dlo monté, van souflé anlè kay-la, mé i pa tonbé paskè i té bati anlè kayè. Mé moun-an ki tann sé pawòl-la mwen ka di a, èk ki pa mété yo an pratik la, kon an boug fou ki bati kay li asou sab. Lapli tonbé, dlo monté, van souflé anlè kay-la, èk i krazé. Lè ou chwazi maché épi Jézi, sé konsi ou bati mézon'w anlè wòch. Mé lè ou mété pawòl li a di koté, sé konsi ou fè an mézon anlè sab, i pa kay tchenbé. Kouté sa Jézi ka di adan Matyé 24, 37 a 42. Menm bagay-la ki rivé an tan Noé a kay rivé lè Jézi kay viré. Sé jou avan délij-la, moun té ka bwè manjé, yo té ka mayé, yo té ka mayé ich yo, jiktan Noé antré adan lach-la, é yo pa té ka douté kò yo di ayen, jiktan délij-la rivé èk chayé yo tout. Sé menm bagay-la ki kay fèt lè Ich Nonm-lan kay viré. Adan dé nonm ki kay travay ansanm, yonn kay pri èk lòt-la kay rété. Nan dé fanm ki kay travay ansanm, yonn kay pri èk lòt-la kay rété. Rété véyatif, paskè zòt pa sav ki jou Mèt-la kay vini. Jézi ka ba plizyè ègzanp pou fè nou konprann ki bagay-la sèryé. Pèsonn pa sav ki jou i ka viré, mé tout bagay ka di nou ki jou-tala pa kay tadé. Épi, ni an bagay nou pyès pa ka métrizé, sé jou lanmò nou. Si ou vini mò jòdi-a, pwochen bagay ou kay wè, sé Jézi ka viré, é a lè-tala, i kay two ta pou ou chanjé lavi'w. Sé jòdi-a, atjèlman, pou ou désidé mété lavi'w an lanmen'y pou lè i kay viré, ou asiré pati épi'y. Éséyé imajiné tibwen. Ou ka mennen lavi'w kon ou lé. Ou ka bwè manjé, ou ka fété, ou ka pran pyé'w, ou adan tout mouvman ki ni, sa bèl, ou ka viv. Épi an jou, Jézi ka parèt alòske ou pa janmen ladjé lavi'w an lanmen'y. Ki léta'w a lè-tala? Kisa ou kay fè? Pa kay ni an pirgatwa pou ou ratrapé kò'w. Pa kay ni ayen ni pèsonn ki kay pé fè ayen ba'w. Si ou lé viv épi Jézikri èk tout sa ki kay sové adan nouvo tè-a i kay fè a, sé atjèlman pou ou désidé sa. Sonjé pasaj-la éti Bondyé ka di'w, jòdi-a, si ou tann vwa mwen, pa fè tjè rèd. Zanmi, jòdi-a ankò, Jézi ka konyen lapòt tjè'w. Jòdi-a ankò, i ka mandé'w kité'y antré an lavi'w. Plan'y sé di sové'w, sé di raché'w anba pouvwa péché-a, sé di raché'w di kondanasyon péché-a. Kisa ou kay chwazi? Ou kay chwazi pèd lavi étènèl ou pou an moman plézi, pou an kout wonm, pou an taf dwòg, pou tibren sèks, pou bwè manjé, alòski Jézi pwomèt ou an lavi étènèl san tout sé pwoblèm-la nou ka sibi asou latè-a? Kouté sa Pòl ka di adan 1 Korentyen 2 vèsé 9. Mé kon sa ékri a, sé dé bagay zyé pa janmen wè, bagay zòrèy pa janmen tann, bagay pèsonn pa janmen imajiné, bagay Bondyé paré pou sa ki enmen'y. Ou pa anvi gouté sa? Zanmi mwen, mwen ka envité'w ouvè lapòt tjè'w ba Bondyé pou i pé ouvè lapòt syèl ba'w. Lè-a rivé pou'w paré kò'w pou jou Jézi kay parèt la. Pa kité bonè-tala pasé. Fè di fason pou Jézi pa di'w ki i pa konnèt ou, paskè jou-tala sa kay rèd, sa kay an jou térib. Adan Apokalips 6, 14 a 17, nou ka li: Syèl-la tiré kò'y kon an liv yo ka woulé, èk tout montangn èk tout lil brennen la yo té yé a. Lé wa latè, lé gran, lé chèf militè, lé rich, lé gwo mapipi, èsklav kon moun lib, séré adan twou kayè èk gwo wòch lamontangn. Yo té ka di sé montangn-la èk sé gwo wòch-la: Tonbé anlè nou èk séré nou douvan tala ki asiz anlè twòn-lan èk douvan kolè Anyo-a, paskè gran jou kolè'y la rivé, èk ki moun ki kay sa tchenbé? Jou-tala pa kay ni an dézyèm chans. Sé pa kay lè pou'w mandé padon. Bondyé ba'w tout tan ki té fo'w pou sa. Ki léta ou kay yé jou-tala? Mwen ka priyé Dyé. Bondyé, ou fè pasé douvan nou jòdi-a an ti apèsi sa ki kay fèt jou Jézi kay viré pou ranmasé sa ki aksèpté maché épi'y la. Touché tjè tout sa ki ka tann pawòl-tala. Édé yo konprann ki sa sé an zafè sèryé, ki sé an kèstyon lavi ou lanmò. Édé yo konprann ki lè-a rivé pou yo paré, paskè ou pé parèt nenpòt ki lè, mé lanmò pé pran yo osi nenpòt ki lè. Édé yo viré do ba péché-a èk ouvè lapòt tjè yo pou ou pé antré. Mwen ka priyé Dyé an non Jézikri. Amèn. É, lè-a rivé. Lè-a rivé pou ou pran an désizyon. Lè-a rivé, an séri sijé an kréyòl épi Claude Steward.